Saburan Pandita sisola mintu' sangayokana lan je'na te tagari, la tiumbana Sapalime Kalumpang sia jomai pira-pira kombongan. La kutabe'na' lako to mangka dipadudungi bunga, to sikambi' te daenan dikua anna salipapan te tondok, naporapai massola nasang. Saburan to ma'parenta lura sisola mintu' aparatna, la tiumbana jomai pira-pira pintutuan lipu. La kutabe'na' lako to dipamatoen dulu, dipabangun karurungan tunnoko massalelang, tu nenne' dikutanai ke denni sangdinnu susinna. Saburan to parengnge' to makaka lan te tondok sia tiumbana jomai batu pira-pira inan. La kutabe'na' lako kamu mintu' angga mairi'. La kupotomatuanna, la kupoindo'na, kupoambe'na, sia mintu' sileto barraku, sia la kayu lamba', la kayu anak, silelekomi kupessimanni, silelekomi kupekatabe'. Kukua, den nampa dio tingayomi, la posobu mampulu jomai tondok, la umpanatai jona te lingkana sara'. Nadolo jomai iatu sara' la taororanni te attu totemo. Bunga'na iamotu la masikki tedong. Na mangka disikki tu tedong tamane nosok. Mangka kinnosok tamale ma'pasundun. Suleki ma'pasundun tasule kumande. Mangka ki kumande tamane ma'pasilaga tedong. Jadi iamotu tu onoran sara' la tapatengka te allo totemo. Den mani nasararang randang di pudukku. La kukua inde na mangakukumba. Ke denni mani batu sala tengka mirampo umpokadai kumua la susi to tu lingkana sara'. Kua ianna la susi siamo to tu lingkana sara', la kupatengka mo te sara' la totemo. Na ia te mai la kusorong lako to pasumbu puru jomai te anakna Tampa Gayang sola bongsuna kianakan inde dao ambe'. Tu mangkamo natambai kaboro' to tu mampana la mai la tangngana massola nasang. Na lako gora-gora tongkon disorong te attu na panata. Ya, den ke mani mekutana kumua na tae' massambayang, maka mungkin massambayang ninga. Kupakaingaki massola nasang. Oke, baik. Kita memasuki acara inti, pemirsa. Bunga kadangku, kukua terus semangat. Tu wattu misalnya satu nampak apa ini ada apa dong tambuanna ma'tambuan karambang. Kumua senga'-senga' wai gandang, senga' wai oninna, lain noi tandilo, lain noi gamaranna. La bendan pa dio tingayo mala'bi'mi sola nasang, lampanata inde ada'na ma'pasa' tedong, lompasundun inde tambuanna karambang ma'songko bisara. Apa dolo jomai to kukana tontong lana messiman rokko sining karara'na. Te to mangka dipalolong liminna atau digente'. To tang mekataka unnambo batang-batang anu mellao langi', tang mekaboi umbili belok bisara solo'. Iatu Puang Pandita, Ibu Pendeta, sola mintu' sangayokana, lain dena te jemaat Buntu Tanggari, na tiumba'na jomai ba'tu pira-pira kombongan sallo, sia mintu' denominasi. Te mai to digente', to nenne' dilan dolalanni, tontong dilan kapa'donanni kebendanni bongana gau' ketunannangi, ada'na ma'layu-layu. Tu marasa dennoko massadialang unni sumba kambuno sare, toro kambe, toro ninjo, muli disa'bu. To parenge', to makaka, makalima'na lako mintu' to tama tuka' to tama solo'. Tulimpong lan te loma'ba, pangallon mama' pange'teran doti langi', nanai bendan ada'na Sarring Bone-bone. La messimanna' lako to dipodatu muane, to dirondolo dipotau bunga' sidae kantun batu. Sola nene' Ne' Sampe Lobo. La bendanna dio te tingayona tongkonan dikasiri' datu, la tenanna pa'dio te tingayona tongkonan dikatangka Ampu Lembang. Apa la langanna' ma'palidan langan Puang to pobanan, to masuanggana, to palullungan kumua ia la so'bonna' gamarangku angku ma'gamara pindan, angku ma'tundu maleso. La ma'palidan dukana' dio tingayo-tingayona tongkonan dikasiri' datu. Belanna ke kupata'pa matangku, kuparelle pentirongku, kupaliling pentirongku, tongkonan dinailangan kutangronno inde tongkonan loba balangan dinimeo sitanda manassa. Naonganni barang akalando nasareongi lamba' paongan. To sae allo to ratu masiang. Anggenna to limbong lante loba' bali sali sangka', loba' pangalluan mawa pangnge'teran doti langi'. Inde loba' tongkonan Panopi. Tongkonan nenne' langan dinine kutana londong, inde dinine osiki tanda manassa ke denni dandanan sangka' dikamalinggi lan tangngana tondok. Koe! Kukua tale parapasan pagi tona baritti tatanan pagi tanggung dissalu. Belanna tang singa tang lami tanammi talinga dommi tang laen lami paringanni suri pa'taringi milalangan pa'betang mato turun laen ri pa'meosiki tanda manassa. Lante tananan pasa'na telo matanggunganna karang roma songko bisa. Koe! Iya he to lo iya to kullu apura di doko. Tonna masaki-saki ulunna Nene' Oscar, tonna tikuramban beluakna. Digente' to nalambi' rammeng dikale, nadete' makuyu langkan. Lumingka mambela te mai anakna tampa gayang ullangka pa'tonanni pedampi to masagi unninjo, pakuli to makula'. Apa moko maya Nene' Oscar sitiro pedampi to masaki mengkaili maya ambe' lasi tampa pakuli to makula'. Ka'tu miangin natambuk ronta miangin naparibatang. Dipasarromi bombong anggallang dio tingayona tongkonan. Dipajumai mi esso dipata dipopetundan mali lako randanna langi' dipoperuya atau matindo lako lelean nurun kumua. Ka'tu sangpure masakna tongkonan tina sangtinti kandaurena tongkonanna Nene'. Koe! Sikutana randan langi', sikuan lelean nurun, umba allo ditanda balo', umba kulla' dituding rongko', la nani bendan padukkonna pitu nannang rotosan kayu nanna. Apa torro mekutana anakna tampa gayang, unnisung bongsu dakon natarapang meosiki tanda manassa lako te mai torro namme kumua. Tapakulle pakan lampa sule lako tampa rapa'na lampa sisole-solana inde ambe'. Inde sarapang di mata pindan inde gayang bulawan tu natambai kaboro' untung tadi lampata lambai tanga-tangana kombongan silambai tanga-tangana pangarutuan. Ma'kadami te mai dipombe'na kumua, napalalan sia to dolota allo angina. Umpasisolai-solana la diparapa apa la usombung, la dipamari'i pala dikutandena tananan samba, la disanga pato makula, la dipasitaranak palla malassu. Den paupa passakkena to timampata dio batang dikalemi temmenak na tampa gayang dalam napantan male kumi ma'lemba kalando male. male ma'karandan kalua' dio randanna langi'. Mikutui kada situru' miala bisara misa' bunganna, mipantan sule lokkon lalanmi tama te tongkonan dikasiri' datu, tongkonan panopi tungka sanganna. Situru' passakkena Puang dio mata dikalena anak natang pakayang unnisung pataranang, rapang-rapangna to kumanan dio tondon to batangna bongsu nakon do tarapang. Unnalami kada turu' dio randanna langi', ungkutuimi bisara misa' bunganna dio lelean uran kumua, belanna napassakkeki' to tumampata, mbai pantan la sulemiki' lokkon lalanta tu mete pa'gulingan. Pantan lolokkonmi lalanna tu mai anak natang pakayang tu minggu malambe' tama te tongkonan dikasiri' datu lan padang di Tagari. Dao tongkonan panopi. Di lando lalanni di lampu pa'damini meta-meta makaka. Diballaranmi ampa' ratu kutambenna tana nasamba dimetokan melini dio ballaran ampa'. Situru' inde ada' natibambangi inde nene'. Apa tang torro mekutana mo tu metorro nambe'. Lako anak natang pakayang tang sumu mo tu metorro ninjo lako mo sunako katarapang kumembara ada'. Nene' Oscar. Dengan doa, bangkiri laku pokana, kandi duka laku paulelean. Tiang linta mata linga dongku, tiga linta masuning pa'tarangingku kumua. Inang nene' napa'alloangina aturan todongna patokulla apula di boko. Anna tang mekataka umbakendan. Ada anna sapu randanan tang mekamoyo umbakendanna. Sangka'na sarre. Ditandami allo, ditanda balo, didete'mi kulla', ditodingi rongko'. Lana digandan padukkunna pi lana ditunanna maro'to sangkayunan. Dilandoanni kayu tallu daunna tama pangala' tamman, dilangkapatonanni kayu tallu tangkena tama to kurra manapa. Saba disagi-sangka tama tena ma'mapangalloan bawa pangnge'keran do di langi' inde tongkonan panopi dari pada usaha. Dipabendanmi lakkean sura', dipatunannangmi lantang tau la'bi situru', la dinii rampo sipakatana bateng, rampo sipapa'buntuan rannu, tu'tun sipakalete kaporo. Dilandoranni duka mitero ma'bunuan lako randanna langi'. Dipato' kampolo perri, inde lomba papangalloan bawa pangnge'keran do di langi'. Aku tak pokadang inanaki, pada bisa, pada bisa karote alloangi apa lalini mata kali. Bobo langi' itu pula aku dari boko kusai. Koe, perangnge. Pada ditampa ane' nene'ta dao dasa apa omanak alloangina nene'mu inde tero. Pada ditampa ane' nene'na manuk disanga Pomalo. Pada ditampa ane' nene'na asu disanga Bare' Polo Bamban. Pada ditampa ane' nene'na riu disanga Mengkala'ka. Pada ditampa ane' nene'na punti disanga Kalo' Langi'. Pada ditampa ane' nene'na induk disanga Paturu Langi'. Pada ditampa ane' nene'na rasun disanga Ipo. Pada ditampa ane' nene'na bassi disanga Riako. Pada ditampa ane' nene'na pare disanga Takkibuku. Pada ditampa ane' nene'mu inde tero disanga Manturilo. Jadi, nene'na ade' tero pakotabe' tinding duka ri tama talinga dungku, tika ladung ri tama sungi pa'perangingku, disanga ade' Manturilo, pada ditampa nene'ta dao dasa paongan. Mellau langi' nene'na tololo, tolo tarro tolino, alloangina unnola erang di langi'. Unnola enda' di Batara. Apa senga' ade' nene'mu inde tero langi', ko nene'mu inde kanae, mungka unnola erang di langi' mengkailing ia, unnola enda' di Batara. Koe, malewi direkke ulunna salu mellau langi'. Daya ulunna salu kalua'. Koe! Belanna bendan lakkean sura' lan te loba' pangalloan mala junanna lantang terla'bi lan te loba' mapangnge'teran dio di langi'. Dilando lalanni bicara ma'bulan ma'karandanna langi' dilan kapa'tonannimi karambo ma'sombo bisara lako leleanmu. Apa langan ade'-ade' metan maka turun langan to kaumbanan. Ende kade'-kade' melo sikita dibantuk. Langan dasa apa omanan langan to dipampata kumua. Woi! Puang Matua tang langi', to dao tangngana langi', to kaumbanan, to ma'surgana, to palullungan. Dio na randanna langi', dio na lelean uran, la mangapa na idikka, la ma'dua, la diapana, tang dia'mo lawa. Ma'kadami ade' na to tumampata. Den pada ditampanna nene'mu allo angina disanga mengkala'ka rio tungkasan. Tiro ko kanan karimmu sai lako tingayo boko'mu. Riu-riu dio to awa. Beang buntu do tanete. Arik pare lan to uma. Iamo lammu podia, iamo lammu potammuan di baroko. Kumandemi ade' sanda mammi'na inde tedong. Tunggu saja nanti. Tumimbo marasami, sala koto pentombangan, taru'na koto malengaran, sala koto sakke malino. Nah, inde tu. Langan ine yang dalam ine tedong, sario dio namai tedong, saya mentalalanna ullambiang di randanna tasik. Tumimbo malambiangmi, lako to bombang siraria. Langan kami ade' tedong metan mata turun mendek kami kana ne oli to dibantuk. Metamma ma'bendan langan to kumanan to masuk to parunduan kumua. Hoi! Puang e. La mangapa na idikka la ma'dua diapana dio na randanna langi' dio na biringna tasik. Tasik di tangngana kurang manni bombang sirarian tangngana kurang. Metammo mi te Puang Matua mi tangngana langi' kumua, "Woi, tedong e. Tiro ko sampena bulan umbo tongna bura-bura nanai tu manang baralinna iamo lamuni unnorong iamo lamuni lamban. Anna tang tallang kalukkumu, tang la tio tontoi ko." Situru' passakkena Puang dio batang dikalena inde tedong. Untiromi sampena bulan umbo tongna bura-bura nanai tu manang baralinna, ullambammi tasik mapulu unnorongi bombang sirariang tang tallang kalukkuna, tang tio tontoi ko. Sadio-diona mai tedong sae mentang lalanna langan mito menggantanganna. Tidukunmi ade' tama pangala'tangan, saemi tama to kurra manapa. Pusa pakalilimi ade' nene'mu inde tedong lan pangala'tangan, tang sitiromo lalan nene'mu inde kana. Tonna tumangi' dassi pangala' langkan barani umbating umpokada kake'deran ussa'bu katiangkaran, tirambammi ade' inde tedong li'pa'mi ade' inde kana. Kumua la umpatarru'moki lalanta, sadio-diona mai tedong sae mentang lalanna. Rano-rano ammo buntu, kalendongammo. Sadio-diona mai tedong salahu-lahuna mai sae mentang lalanna ullambi'mi ade' padang diendekan angge raja pa'gantiananna. Natammuimi de' tolo padang diendekan la napatorro. Koe! Sadio-diona mai tedong salahu-lahuna mai. Tedong mokani sarang sape kanakna, ke tang bendanni ada'na mammarang mata, ke tang tunannangi sangka'na. Ada' ma'layuk-layuk lan. Pangalluan bawa. Ombo' nasangmo bilang-bilanganna kana inde lo ba'ba pangnge'teran doti. Belanna bendan lak. Sura'na Ne' Oscar, tunanna lantang tau la'bi'na nene' ri pole. La tengka tedong orang gandi gurukku, la tume'e pakanae, lengko rara' diri laku, Pa mangka kupokadanni na kukua, den mani kusala dandan, den mani kutengke gau'. Kupata'pa matangku, kupalili' pentiroku. Tondo badinine kutana te kuni bendan. Loba badini langan meo sekitanna manassa te kuni tunannang. Kamu mintu' kuponto matonna, la mpakare'na, la mpakilalana, la mpakaloloi, ke den kusala dandan, den kutengkai gau'. La tengka tedong dandan di pudukku, la tune me pakana eleng kudara di lilaku. La kulambi'mo inde balian. Hoi! Balian, balian. Tedong ma'tambuku lendong. Tedong dipasenga'-senga' garagammu, ke bendanni ada'na bongana gau', ke tunannangi ma'layuk-layukna sangka'. Ikomo tedong dipatali sarita, ikomo tedong dipasamboi mawa', belanna inang nene'na pa'alloangina. Inde Ne' Oscar turan tolona pa Ambe' to kulla' pura diboko. Anna nani, denanna ia balian ditali mawa', lan loba'ba, inde loba'ba dipasang tintiran te kalua'. Dipabellindo ia balian disamboi mawa', lan te loba'ba dipasang tinti tandu kalona. Koi! Ikomo digente' la untananan tu warrondong. Ke denni angin lao mai bara' tipaturan-turan. Torro sandana patorro lampe, torro lama pikirala, lama pakilalan, tangalan, tangana tondok. Ke den to sisala-sala tindo, to silenda-lenda pangimpi. Koi! Saleko! Bonga! Dipasangatintiko! Bintoen tasak! Dipasangatintiko ra'tu langi'! Dipasangatintiko bulan macora! Koi! La torro pangarrangko, lan te loba'ba pangallang mawa', la torroko pabia', lan te loba'ba lisa-lisa. Kumua den maupa', la masero pindan, inde ada'na Ne' Oscar. La masero pindan mintu' pantangaranna to ma'rapu tallang. La masero pindan mintu' pantangaranna mintu' to rampo tongkon allo leko'na. Denno upa', tang la sisala-sala tindo, tang la silenda-lenda pangimpi. La tontong la sangputu banne, la nenne' la sangboke amboran. Koi, saleko bonga. Ringgi'-ringgi' dio kalemu. Kumua denno upa', anna mintu' ringgi' dio randanna langi', sola uang mabilangan dio lelean bulan. Hoi! La tulimbu malambe' tama te padang. La tulimbu malambe' tama te padang Antagari. Denno upa', napomope' mintu' anak ampona Ne' Oscar. Napomope' mintu' to ma'rapu. Napokendekki mintu' anak ampona, mintu' rapu tallangna sia mintu' Toro maliku padang Antagari, tapamope' sola nasang, tapokendekki, naporannuki, naporannuki tau buda, napentoanni tau buda. Ay, rakong tu anu na ran. Perlu sambung. Hei! Lotong boko'. Dipasangatintiko lotong boko'na tongkonan dikasiri' Datu. Kumua denno upa', la bendan palalon inde tongkonan, la susi tonna nene'na te mai taruk bulawanna, la ten to dolo kapuanganna te mai anak ampona mimi' ikan laurena, la tontong paonganan lan tangngana tondok. la tontong parennu lako mintu' rapu. Naparannui mintu' rapu tallangna, naparannui mintu' tau buda. Hei! Pudu e. Tedong digente' ko tedong mala sama kati dipotanduk beluaran. Dipasangtinti ko to dipalondongna lan tangngana tondok. La umbendalanni te tondok. Ke denni to la paludu tombang, la paossa bala tana lan tangngana tondok. Ikomo tedong digente', tedong dipopala sama kati dipotanduk beluaran. Nalambi' dako' ke dako' ke wattunna ko la dipatama pa'marosak la dipasilaga, inang dukamo la muninang pasile'to-le'to tanduk. Belanganna inang to dolona paya Ne' Rao, Ne' Oscar allo amina aturan to dolona batu kulla aturan di boko'. Anna naissan ia to mambela, napeang to toyangko. Hei! Tori e. Tori dipasangtinti ko. Natontong paria passakenan dua di mata linjang mintu' anak kampona, lalaun Yesu pataran pada apa-apa tu kumadang dia tondon tu batangna. Kumua den naupa' mintu' tu napasulle malina, anak ampona, sile'to barra'na, sia mintu' to ma'rapu. Tana la mendadi kapukuluran dio kalena massola nasang. Sangadinna la takanassai sola nasang situru' passakkena tu Puangta. Mintu' tu apa mipasulle mali lako tomatoammi, lako ambe' Ne' Oscar Kutolepa, tana la mendadi kapukuluran lako kalemi, sangadinna la tapatongan sola nasang kumua den naupa' la napopa'lokkon pessaratu' Puang Matua sule lako kalemi tu mintu' apa mipasulle mali. Biasa bangku pellambiran kukua, ke denni lindo susinna na lando lalanni ate mai tau. Kukua iake talampa tallang talolota nene, untingai te pisara asu site mai, banyak ta'na ditiru. Ada asu site. Apa takanassai sola nasang, takanassai talolota kukua, mintu' tu apa dipasulle mali, ta'ta kapukuluran, sangadinna mintu' tu apa dipasulle mali lako to matuanta, la napopa'lokkon pessaratu' Puang Matua sule lako batang di kaleta. Koi! Samba Obama! Iko tedong dipa'bongi sanda randanna, dipa'bulakki sanda dingin. Mintu' kata maupuran, mintu' kata palambiran, denni mali nakamalingi to mintu' anak ampona, denni mali nakamalingi to mintu' dipambela, dipainjona. Hoi, lanuiko, pokok iko sampao. Ia kumua, tangganna duka ia ada'na sampurandanan, tang upu' duka ia sangka'na sarring bone-bone, ke tang millindoko iko sampao boba. Jadi kutolepa mintu' tu kata palambiran, mintu' kata maupuran, dan mati to maliki mintu' tu kamalinganta, lalu nasang ia, pokokna sampao na teke ia sampao boba. Kutolepa ia kumua, tangganna duka ia ada'na sampurandanan, tang upu' ia sangka'na sarring bone-bone, ke tang mellindoi inde sampao. Kukua mai upu'mo sengki'na tedong, ganna'mo bilang-bilanganna kale, kutole palangan ma'sossoran renge', mangori'ta na dingaran, den mani kusaladannan, den mani kutengkai kalo', na tang makassa' kumpumala kollo, tang manimpa kupulang kupenawa. Puang la kudimpa passare, to kumalang la kudimpa lian pala mangkusangku, anna sandi garing-garingku, anna tula pitingai mokkoku, angku kumalambe sungai. La'binna pi. Den mani kata palambiranku. Makamban mani kusaladannan, manimpa mani kulenna pesalu. Tontong bang kupellambiran kukua, kupata'pa matangku, kupalili pentiroku. Io te tongkonan, io te padang, tondok dinine kutana. Tondok dinine alang dio singkata manassa. Umpalidanna' pala' mamusangku, mipakilalana', mipakare'nana', sola nasang anna mendadi kapaissanan lako kaleku sule. Kupaumpu' ma'ben pissanna untingalai te ada'na mammaran mata malute disa'bu sarring bone-bone. Ianna wattunna la dipatale ampun tu sukaran alukna Puang Matua lan te ba'ba disali-sangka. Mendadi pa'pakatana lako mintu' anak kampo sia mintu' to ma'rapu. Masiparata'ki' massola nasang. Belanna takanassai kumua mintu'-mintu'na tu apa tapogau' sia apa dio batang kaleta, belanna passakkena to tumampata. Jadi kutolepa la siparata'ki' sola nasang tae' tu paseri apa tapogau' ke wattunna diparampo tu sukaran alukna Puang Matua. Ma'penduan. Denki' mani ussanga to maumpa' kaleta. Den mani apanna sangadian taronno, den mani apanna sangadian tarampo tongkon daronno. Ta'andekanni tasanga to maumpa' kaleta, tabawai lako banua. Tabe', te pasan to dolo nakua, rapa'na te inde banua natumang. Jadi, melo ia samelo-melona ke inde tabe' apanna sangadianta, meronno la dendekan, tabawai te tolo ba'ba, napetambani te mai tolo pematuanta. La'binna pike tungkangan nalai. Betul, la'binna pike tungkangan nalai tabe'. Tanjaki disanga to senga', na disanga mo ki to boko to pike tungkangan nalai. Ma'pentallunna. Hei! Biasa dadi lako to mangura pa, madara-dara siapa tengok, posisi dari perlantikan. Den ko mani sisala-sala tindo dio tangngana lalan. Den ko mani sirenda-renda pangimpi dio tangngana pallawangan. Musae malampa tosse tete ada'na mammaran mata, tabe' tamarendeki tu ullu tombang ada'na mammaran mata. Tapalampai lako tame dipombe'na, dibenjona, na parokkoi melona, tatontong sangkutu banne sola nasang. Na siamo na talen sikundun kada, matontong kia la sipakilala. Ma'penduanna batu ma'katampakanna. Randuk temo, salako ma'kalokanna. La'binna midako, medako, kenanammi wattunna la dipasilaga di tero. Tama berani sola nasang tatandai, ungkananai kaleta. Di Pasusi menjadi berlampiran. Denki mani nalese tero. Denki mani natanduk karambau. Anta matumba-matumba. Talampa-lampaki sarreta lako anak ampona de to mate. Talampa-lampaki sarreta lako mintu to ma'rapu. Talampa-lampaki sarreta lako dipombe'na lan tangngana tondok. Battuanna to kumua, pakutole pa, na mambela-bela mani kaleta sola nasang, polisi dari berlampiran, denki mani nalese tero natanduk karambau. Tama tumba-tumba, tannia tanggung jawabna anak to mate, tannia tanggung jawabna to ma'rapu, tannia tanggung jawabna dari pondok. Jadi, kutole pa tabe', tapakajagai tu kaleta. La'binna bilako ke dipasilaga di terong, pa kusanganna tu bunga itu massambayang tadi kua, pura nani lupa na ombel tu kaleta. Pasusi mo tadi perlampiran, talampa-lampaki sarreta lako anak ampona to mate, talampa-lampaki sarreta lako mintu to ma'rapu, talampa-lampaki sarreta lako dipombe'na lan tangngana tondok. Mai upu pasa'na tero tammuanna karambau, la tontongki la sipassakke kumadenna uta. La tontongki massambayang sola nasang napassakkeki Puang to tumampata. Napasitayangki demi ma'rupa-rupa sangkalangan sia petama. Da'di den ma'rupa-rupa saki, anna den opa to tontong sangtutu mande nenne' sampo keamboran, umpasama'i kasara' sia langngan ma'golakanna, buku langngan pendaunanna, sia la tontong duka urrinding pala'ki' tontong sae lakona. Umbai pada moto, kurre sumanga'. Lupa, guys. Ya. Sitarru'na, kanosokki', pasadianni mai tu pangan sola tole. Umba tu to mabelo, pende te. Pende te. Kepada perlu pende to mabelo, lagi. Mako mai tu mita Indonesia tu lagu ya te, saba' buda kita itu tadi. Macam mana kita, aku kita itu. Ya, kita bisa nama aku memang apa kira. Tam tadi laguna to. Yo, pasadianni to, tole mai, pangan. Baru ke piring. Bilang karena tu terong ina kata iya to anu. Mana ni to no kojong na. Iya, di pelampiran marassan ceki lan noso. Iya tu na dibawa lako ke maliki ma'pasundun, bombongan, bata lepong, na payung. Jadi, tabe' lako kamu, tomatuangku lan tondok, miurusi to tu to lambao lako, saba' mangkanna kinosok langsung mali ki ma'pasundun. Yo, si Romani kita mamuda tu nang bai lako. Iya, iya, nang nosok lako tu tau. Padahal kita ada pandemi, yo. Kiri ke rumpang sebu. Ya, oke. Nanu to kirim talendo itu. Kiri to. Mari ya lah. Ya, betul tu tole. Pangan. Iya, pasal itu anu. Itu lama kali pernah bombongan. Bombongan, alani itu bombongan tau. Kakak pemusuhan nasib, tadi kamu udah tidur masuk. Angel Osong. Yohanes Palembe, Angel Osong. Iya betul, ini kita mau langsung ini, bos. Nah, bahaya ini, ini. Emosi liu to terong itu mari mana kan? Bisa. Awasi, awasi, awasi. KPK. Asik. Oh iya, iya, makasih, makasih. Ini 1 juta. Oh iya, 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 makasih. Aku juga. Investasi bodong. Iya, betul. Nanti dibagikan, eh? Mana Flori? Menyala, menyala. Menyala, menyala. 600. Aprilion Mawan Saputra, injona dako ma'investasi. Lagi bulian to bombongan jo. Aman mo itu, bosku. Ada itu natur kami mamana. Berapa tondok deh? Ada to bombongan jo meo. Sola telepon. Paling nyepin token tower. Paling cukup nyepin token tower. Itu pun belum tentu dapat. Ya, mentok empat batu. Ya, na tadi tu mangurang, baik tu bombongan siapa telepon, tu kamu tu mangurang, dua na dapat dua. Dan harus sudah di bawah. Mejanti Webetku, male duka pale kapit Webetku. Nggak boleh makan permen. Male, Bos. Ompong kau nanti. Mana Miki? Iya, pasal itu kamera, Bang, kira-kira. Bahaya di bunga, me, anu. Udah kinalaga. Ada kebombongan. Ada pi, ada telepon di bawah. Ada telepon di bawah. Ya, bentar, kalau telepon dari pagi, dari masuk dulu. Bisa kalian angkat di rumah sakit, ya? Iya, di kamu teman kami pada tidak bisa balik ke, wah. Ya, tidak dolo, balian. Tu tedong. Mamane Saleko. Mamane Bunga, mamane Lotong Boko. Ya, ya, tu ada lagi, aku bombongan sola telepon. Ya, bawa kita tuh bisa, sola payung. Bawa yang payung, no. Iya, to mane, to mane, to mane. Paman tapi dia mau, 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 mau. Bombongan dolo, mane telepon. Ya, saromi ma bombongan ya. Bagi dulu aku. Ba, mialo mo to bombongan. Tedong dolo. Tedong. Iya, iya, tarang kodo ini nama masuk lako, mengelilingi di pentalon. Bahaya titung itu. Mabubu ya. Oh, oke. Ya, Pak, bisa sama. Oh iya, ya, Kias. Bae. Unsengai warnana. Kita tombang kompor nami mengkira ke. Kappa-kappai. Iya, sabata tu lagi la dipake do. Ya, tarang kurang lako. La mengguliring ke pentalun den to ongan do dio sado. La dini mengguliring pentalun, bang bilang atau dari bagi la mangka ya do. Berasa kok. Tabe, tabe, tabe. Iya, kasih kappa-kappai mati. Hati-hati, hati-hati. Tadi. Bomba terus. Beraturi dulu nah. Wah, ende tiro ke. Lagi pegang kain larang, guys. Kain larang, guys. Kain larang, guys. Hai. Apa? Hai. Hai, dadah, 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 dadah. Nanti rola ya bilang aja. Jadi mitarai, Pak. Mitarai. Ada, ada, ada. Ada, ada, ada. Cabut siapa ya? Halo, pemirsa. Halo, pemirsa. Tidak, anak di situ ya. Tiga kali, tiga kali. Boleh bisa makan. Apa tempat duduk sih ya, dikira belum. Namanya di Pakaliling. Kemarin deh tuh. Ada nama orang itu saya nggak tahu. Dah kita mi benni pia. Dah mi benni tu kemarin deh. Oh, mapotong mati nih. Mapotong mati nih ya. Itu yang manja itu. Saya petak mandi, bro. Tae apa, bosku, ah? Jam makan siang mati apa? Filipito mana namanya kumande, namanya mama Sulaga. Suaranya kurang keluar, kurang-kurangi ngudut, Bang. Iya, tahu. Mar, kursi tuan lan. Kita masuk di toko kayu, guys. Mataku. Lu, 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 lu. Lu, lu, lu. Aja. Pati mekiki pale dudu kurang, kiki balik-balik. Nak kata itu sampo. Sekarang itu selata. Supaya nasi lambiran. Ada begitu. Ya, Bang, betul, betul. Tu saleko. Patasi dulu tu, patasi saya juga ada tu. Sabatan nasi lambiran. Patasi dulu tu. Ya. Mana itu, Bang, Bang, bisa. Ya, ada betul. Pasti. Belum, bosku, ini matamu terong hari ini. Taruh kami, taruh kami. Menggulir ki, pentalun. Yang jauh-jauh ya, terongnya ya. Nah, jauh itu pengiring ke mataku ya. Ada sekali itu aku. Ya. Iya, iya, itu nanti. Pamane, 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 pamane. Yo. Wah. Berani sungguh-sungguh lawan ini, ya. Yo. Belum ma'kaburu ini, bosku, ini ma'pasa terong. Nanti ada kegiatan ma'pasilaga. Ditonton saja, pemirsa. Yang suka terong silaga nanti ditonton saja. Ini arenanya nanti ini. Kemana kita jalan di terong? Yo. Ibang kita saleko sola anu. Saleko sola bale misa na puru. Mane pantusan. Iya, matira-tira, aku kan mataku mari kita ke pemembasi. Buda wai lau lokasi. Mana pindah tu, tu. Pengkarua pa, pengkarua pa. Pissan pa. Male pissan te, male pissan. Ya, micau mo kuakin to. Ini tak siapa? Iya, pettallu mo. Patarru mo di pamai rokko', terong. Patasulu di rokko', terong. Ai, menang koi. Iya. Sila bagi kita, le. Ya, karena makasih bagi mi, ma'rokko' komi dolo. Rokko' komi. Guys. Ya, rapa' komi dolo, ta pasundun ni dolo, mangangka, ta mana sila saya itu, kumande. Ya. Kata kata salana sampai pasundun ni dolo te jona. Ada mata putih deh. Tamane sule rokko' to tongkonan kumande. Taparumi sola nasang. Angkana mintu' pandita. Halo. Angkana mintu' to ma'parenta. Angkana mintu' to parengnge'. Angkana mintu' to mangata. Angkana mintu' to mentirayo. Angkana to mangkandi. Ya, sundun maka, ya, tasuli marokko'. Iate les patarru bami sabana dipake lako ma'silaga. Patarru bami nyobo. Atau mari karena dikasih. Pati bami na. Oh, bisa dapat pati bami dolo. Iya. Lo pati bami dako, pati bami dolo. Dan siapa dako ini? Jadi dari bulan ini kita bawa. Suka melu share kete. Tabe, tabe. Kasih dengan suka. Oh, beres makasih itu pemirsa tuh. Apa saja dong. Tinggal makan baru ma'silaga. Dah kita mbeni antu anu mine. Satu. Pira to anu na to. Oe, lusu to ana. Lusu to ana. Adi berada budak patu ade arena. Budak patu ade arena. Iya, raka bosku. Apa nasanga poruni? Male, moto male. Kesha, Kesha, pegang Kesha. Sini ada orang. Kom dong. Tukang syuting. Syuting itu yang jatuh, eh. Mana, mana? Tapi kalau saya jangan. Kalau saya jatuh, jangan kau syuting, anak. Sana, sana. Ada kau naik lewat situ, kau. Pegang, pegang ini. Terus itu pula. Kita kilalam, pemirsa. Pegang mama tua, Mbak. Udah, langsung hari sama. Licin. Jangan kau live, eh. Pegang, anu. Aduh, dari susu. Nanti, nanti. Tidak ada, ada aku. Sampai tahu Abi tiro kon pasti menonton Abi di sana. Iya, benar, Jojo. Sarung saya ini. Gerakannya anu, lambat. Sisi begini. Ini, ini, yang daun-daun ini. Sini, sini, saya pegang, eh. Bahaya kalau patah. Salah jalan. Satu dulu ya, satu-satu. Tambah bahaya kalau patah. Nanti kamu selfie. Turun. Ya, toh? Iya, iya, daunnya, daunnya kami. Kenapa lewat sini? Ini. Sama dulu. Sebelah kanan. Ih, sebelah. Binatang saja mo. Wah, jangan berdorong-dorong. Kau mau duluan ke sana. Ada, ya, Pak, eh. Jalur kanan. Lah, saya sudah. Ya, sudah, cepat. Kau mau ke tidak? Terus mandiri pairunga, iya mo to ke masampi maling kama anu. Entah apa, pemila maling. Aman siamo barokko, Bos. Lolos mo. Eh, Bapak Tato. Adi Pira de, buda 28 tahun, buda 28 tahun yang lalu, lokasi ki pira bongi to male daka Poso Labu Waringi. Wah, iya ka, bosku. Batu den siapi do. Paman duluan sudah, Paman duluan, Mak. Paman mau pegang duluan. Putar sama kaki. Mama, ih, jangan pegang, kalau kita jatuh sama jatuh. Licin, siapa kau tadi masalahnya? Apa tuh? Licin, siapa licin, Bang? Terus bilang kalian tidak usah ikut. Siapa? Siapa? Wih, cuma jadi becek di sini. Ya, tahu, Pak, dulu. Jalan ini parah. Kau bilang lewat sana. Kami sendiri. Kapi, kapi. Parah sekali di sini. Kenapa lewat sini, lewat sini? Bilang di situ lebih bagus. Oke. Ya, apa dalam kepada tandai paido tadi yang dari kamera. Gerak jaringan. Oke, pemirsa, kita jeda dulu. Waktunya ini sudah lebih 1 jam. Kita lanjut.